Nyob zoo, peb tuaj txog ntawm uas lub roob Huas Yaj no, sab no ces mus rau Vias Cas na, sab no. Ncaj qha no mus yog Vias Cas, ua sab no mus rau roob Kuj Twm. Tam sim no ces txog ntshai tiag, pob tiag, hauv no hauv qab tsuas daj xwb. No hauv ces qab tsuas daj xwb. Pob tshaj plaws. Cov peb leeg tuaj thiab. Tiag, txaus ntshai tas, yog tias txhob daws ko taw, txhob daws ko taw mas ntog. No hauv ces cuag mus nkaus lawm puag lev hauv. Las Vaj, sau tias Las Vaj. Txaus ntshai dhau, kuv yeej ntsis thiab thiab. Tej lub roob no. Txaus ntshai tiag. Lub roob no lawv hu roob Kub Twm na. No hauv yog khawm ntoo, roob Suas Yaj. No ces Vias Cas, sab tom no ces yog roob Kub Twm, rau roob Kub Twm sab no. Lawv kuj ua tsev pw nyob. Tuaj txog tej no ces tsis muaj ib qho xam nyas li, tuaj txog tej no na. Peb Huas Yaj mus no tsis muaj ib qho xam nyas li. Lub foos tsis muaj xam nyas. Hais rau niam tias ob lub foos tsis muaj xam nyas. Tsis tau li os. Tsis tau li os, twb yuav los tsev tiag no. Tshav kub tiag tiag li. No peb tuaj nyob, qhov no peb tuaj noj txiv qaub txiv. No ces txiv qaub. No nyas npus lawv thiaj tuaj los. Kuv muaj dej no, lub sij hawm. Yog. Lawv yuav kom dab tsi ntawd, Npus Nab tau lub no muaj dab tsi, muaj neeg nas thooj thiaj tuaj thiab lawv tsis, lawv has lais daij phij xes na, ces lawv yuav tsum tso cai rau cov tib neeg ntawd tuaj ua lag luam lawv mam li sau nqi nrog ntawm cov tub lag luam thiab cov ntawm nas thooj thiaj na, ces lawv thiaj muaj lais daij xwb. No yog Hmoob Mees los? Hmoob Huas los Thaj Av? Ub, tej no kom zoo nkauj thiab mas guarantee lawv tsum muaj lais daij. Cog paj yom? Cog paj ntau. Nas thooj thiaj lawv tuaj kawg thiab os. Lub caij no, lub caij uas no lawv thiaj tsis tuaj tab sis lub xuaj thaum uas noj peb caug tas kiag lub 11 12 hlis ntawd na, lawv mas tuaj heev tiag tiag. Tuaj ces qhov no ces qhov lawv yuav tau lais daij no, lais daij phij xes no. Nyob zoo, tuaj txog ntawm lawv lub pob tsuas uas lawv hu tias qab tsuas sib hlub na. Ntawm no ces lawv hu ua qab tsuas sib hlub. Peb mus saib lawv lub qab tsuas sib hlub na, yog tias hais tias tus twg hluas nkauj hluas nraug tuaj txog qhov no ces yeej yog taug txoj kev nej pom no, txoj kev uas nej pom no ces tuaj mus sib hlub rau hauv lub qab tsuas no no na. Ces kev ces yeej du lug li nej pom no na, kev ces du lug li no, xam maj tuam choj, tuam choj zoo npaum no na. Nej ntsia tuam choj, tuam choj zoo npaum no na, tuam choj zoo tiag tiag. sim muaj ntsis ntshai thiab os. Qab tsuas sib hlub, qab tsuas sib hlub. Ua cas ho kev ces tog tog li no na. Kev tog tog li no xwb. Ntshai tiag. Nqe no rau hauv lawm xwb as. Nqe no rau hauv xwb, tsis dua dig na yom. Mus saib seb, txoj kev ces yeej mus li no na, lawv lub qab tsuas sib hlub no na. Nqe raws niag nreeg vaj khaum no na. Hluas nkauj hluas nraug ces yeej pais raws li kuv pais no li na na. Txoj kev lawv lub qab tsuas hluas nkauj hluas nraug na, phooj ywg na. Saib na, kev mas tog tog li no, du lug li no xwb na. Lub qab tsuas no mas lawv hu tias qab tsuas sib hlub no na, qab tsuas kev hlub. Coj nej mus saib na, kag qhov no na, kev du lug xwb na. Kev mas nkag du lug li no, ntshai tiag na. Nkag kiag tsuj kiag qhov no, lawv tsuj kiag qhov no ces tsuj kiag qhov no. Lub qab tsuas no mas lawv qab tsuas sib hlub tiag na, lawv hu ua qab tsuas sib hlub. Sau ntawv cuag li xwb na ib tsoom phooj ywg na. Sau ntawv cuag li xwb na hais tias txoj kev hlub los yuav muab rau koj yeej tsis ploj li na. Kuv xam maj teb kag hua cai hais tias xib hav dis no yom, lawv sau no yom, xib hav dis hauv pem no mas cov sau npe li cas los muaj tag li na. Lub qab tsuas no lawv hu qab tsuas sib hlub ne. Tas tuaj txog tej qab tsuas no mas xav muaj hluas nkauj kawg li na, koj saib lawv sau kuv hlub koj os paj, lawv sau tiag tiag li na. Lawv sau tiag tiag na. Kuv hlub koj paj, tus no sau cov ntawv Nplog los yeej sau. Lub no mas lawv hu qab tsuas sib hlub tiag tiag, pom hneev tes hneev taw. No mas tseem qab tsuas sib hlub tiag lub no. Sau ntawv ntawv cuag tsi xwb, kuv hlub koj, qhuaib hav cauv, thev thev li. Zoo tiag, tus lawv hu tias qab tsuas sib hlub no. No ces ob khub hluas nkauj hluas nraug pw los tsis muaj neeg pom li lub qab tsuas no. Nyob rau roob Kub Twm na, lub qab tsuas sib hlub no leej twg tsis tau pom los tuaj saib rau roob Kub Twm. Phab qab tsuas no mas lawv dig cawm thi daiv hav cauv dwb. Lub no mas lawv hu tseem qab tsuas sib hlub. Khub hluas nkauj hluas nraug twg, khuv thi nab dis. Xam maj sau npawb xov tooj du lug na. Saum tej no lawv yeej sau ntawv tas li. Hlub nkauj, hlub nkauj lig yaj. Ua cas lawv lub qab tsuas sib hlub no tiag tiag li. Kev hlub nkaus xwb na, hlub nkauj lig yaj no na. Saum no ua paj kag hua cai xyov yog hais li cas thiab. Qab tsuas sib hlub mas tseem qab tsuas sib hlub tiag lawm. Sau ntawv tiag tiag lawm. Lawv txoj kev hlub ces lawv muab teem tag rau lub qab tsuas no li. Lawv hu qab tsuas sib hlub. Txoj kev tawm tom no los, txoj kev tawm ncauj ke. Leej twg tau tuaj no ces yeej pom lawv cov npe no du lug, yog tias sau npe ces yeej pom na. Lawv sau npe pub tim tej no du lug. Lawv hu qab tsuas sib hlub. Ntau hlub koj. Sau npawb du lug, sau npawb sau npe. Tsis dua dig na, ncauj ke tawm lub no, ncauj ke tawm. Tuaj txog tej qab tsuas no mas xav muaj ib tug hluas nkauj thiab, ntshe teem ib tug hluas nkauj tuaj. Ntshe li qab tsuas sib hlub, kev tawm. Hauv tej no los xav maj sau ntawv tog teem tseg li. Lub qab tsuas sib hlub no na. Qab tsuas sib hlub tiag. Tom no yeej muaj ib lub qab tsuas thiab na. Yeej sau tseg lag zeb zoo li zoo. Sau ntawv cuag li thiab na. Xeeb cauv lawm, kuv hlub koj kom daim npog tes caw na. Sau ntawv cuag li no xwb. Saib na, lawv cov ntawv ces cuag li no. Lag zeb tiag tiag, no lag zeb tiag tiag xwb, tom lawv hu tias qab tsuas sib hlub na. Nyuaj ke tuaj nyuaj tsawv na, lag zeb tiag tiag no. Lag zeb mas tiag tiag. Lawv ncauj ke no tam tsis ua dig na, lawv ncauj ke no. Nce roob vaj khaum no lawv sau na, nce roob vaj khaum no na, nce roob vaj khaum no sau na, nce no sau lawv lub qab tsuas sib hlub nyob ntawm no. Kis zeb no haus, nkag kev ntoo, kev ntoo no, nkag kev me nyuam ntoo no, nkag kev me nyuam ntoo no haus, nkag kiag ntawm tus me nyuam ntoo no haus ces mus txog haus ces ua ib lub lag zeb zoo ces ua kiag lub qab tsuas sib hlub na, nkag kev ntoo no, nkag kev me nyuam ntoo no sau, ua kev nce nce no na, nce no sau, nce kiag no rau saum roob vaj khaum sau ces mus saum pob zeb sau.